Тыңдаңыздар, внимание! Қазақстан Республикасының мемлекеттік туына тік тұрамыз. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні орындалады. Бывает, если не видишь, но он на него все смотрит. Thank you.
Саню проверил. Под перекладину. Под детской проверил. Под перекладину. Саня, второй раз стоит. Тоқсан бірінші күні жинаған Сергей Стрекуптың орнына тоқсан бесінші нөмірде Алишер Сүлей шықты. Блин, еще пас получился нормально. Играйте футбол.